Azul nnun, azul nnunt, azul kullu imannayen, timannayin ɛezzanin lli ttemnadent tizi ad nit ɣ Iqbilen n Ayt Baha, ɣid ɣ ljamaɛa lqarawiya Tasgdelt, almuggar n lwaliya ṣṣaliḥa, niɣ Lalla Faḍma Taweɛlaṭ, yat temɣart lli dar yan umezruy idusn, ɣ nettini 8 mars, lli d-sguran niɣ medden n Urupa neɣ d Amirika, mac Imaziɣen kfan azref i temɣart-nnes ur ta yakk illi ttarix lmiladi, yeɛni tameṭṭut neɣ d tamɣart tamaziɣt tumẓ azref iseggasen, malayin ssinin, ɣ dar Imaziɣen, afad ad d-yack ɣass-a 8 mars. Idan, Lalla Faḍma Taweɛlaṭ, yat temɣart dar yan umezruy, yeɛni, meqquren, almuggar-nnes lli n-issentin, ɣ-nniɣ almuggar irgazen win temɣarin, imal ɣass timɣarin ur llint ɣiha. Ar nettmenna walli rad d-isewweq imal ɣass-ad ɣ irgazen ad uqqren tumɣarin, ad anfen, ad anfen, ad anfen ulmuggar n temɣarin, ad d-sewwqen wi irgazen, ad jjin timɣarin s lxaṭer-nsent. Idan, ra ken-id-neẓẓaẓ uggar f ulmuggar-ad, tabaɛat did-neɣ. Idan, merḥba bikum ɣass-ad wass n lexmis lli d-imzazaln 15 ɣ mars, almuggar n Taweɛlaṭ, Lalla Faḍma Taweɛlaṭ, wi irgazen ayad, ar ttiniɣ ayyuz, ayyuz i temɣarin, uqqrent almuggar irgazen, ur d-sewwqent, ar d-qqlent s ulmuggar n temɣarin imal ɣass. Irgazen, ḥurma nnun d win Ṛebbi, uqqrat almuggar n temɣarin imal ɣass, ay ɣar xas win temɣarin, ɣemk d isent-tussan nekkni Imaziɣen, d ammas katint usmɣer lli nessimɣur tamɣart, ar as-nettini ayyuz. Yak lli ma qqarent ɣid lmadaris kullu n Sus lli ttussanin ṭṭelba-nsen, lfuqaha-nsen, ɣid ttussan ulmuggar-ad is iga wi lɛilm d ddin, d ahl ddin, d lfuqaha, ar as-nettini ayyuz-nsen, ayyuz i medden lli sul yuznin ilin ɣ ucbar. Tanemmirt. Hati ha ḍḍariḥ neɣ d ɣilli ɣ tumḍal Lalla Faḍma Taweɛlaṭ, hati mezgida, ha lmedrasa lɛatiqa, had Tasgdelt, Ayt Baha, medden lli d-uckanin ɣ tuggugt, uzzal iɛemmer ɣi, medden igerrjan-nsen yan, afad ad nḍewwren mmiqqirn d ṭṭelba d ayt lɛilm, tili ṣilat ṛṛaḥim, mmiqqirn ingrat-sen. Ayyuz kullu i medden lli ttazzalin lxir. Tanemmirt-nsen. Idan igiṭan lfuqaha d lmadaris lɛatiqa, kra igat lmedrasa lɛatiqa is di tmaqqar ɣid, ar ttiniɣ ayyuz i lfuqaha d ṭṭelba, ur tella ɣ ccekkan, willi sawalin ɣ ljahl, ar ttinin lbidɛa. Sirat saqsayat, اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Llan awliya Allah lli mmutnin, ilin awliya Allah lli ḥyanin. Tiɣrsiwin ar qqersen liwajhi Allah, lmadaris lɛatiqa d ṭṭelba lli aqranin ɣ ammas katint n tugt n tseggiwin, ayyuz i lmuḥsinin, lawla ntni tugt n imeḥḍaren ur ad gin ɣass-ad ṭṭelba d lfuqaha, ayyuz i kullu ma yettazzan lxir, ayyuz i kullu ma yiwsen f lxir, lmadaris lɛatiqa, d ammas katint medden lli ɣ illa ssiɛr afad ad asin lmadaris lɛatiqa n Sus, nessen mas d is ur telli ḥetta kra n tesga lli ten-ittemwalen. Mac ar nettini willi ganin ad xellun zud mayad ar ttinin bidɛa, han ur fellaɣ tacekkan. Amma tiɣrsiwin ar asent-qqersen liwajhi llah, tilint tili luziɛt, ili medden lli ccanin sun dɛun, tili ṣilat ṛṛaḥim, ili dduɛa, tili tḥezzabt, ɣid nit lli ɣ ad teqqen s lɛam lɛamalat iqlim Ccuka Ayt Baha, afad ad d-yacki annik ɣid iẓuren ḥetta netta, zud netta, zud kullu imẓiyrn-ad lli d-uckanin s ammas katint n ɣid. Ɣid a ɣ nettini ɣi willi ttinin bidɛa, ar kkaten medden yaḍni, اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Lmaɛarif d ilmuggarn llan isggwasn f isggwasn, iḥya Ṛebbi mn lajdud-nneɣ f lajdud-nneɣ, dar qqarsn لوجه الله, tili luziɛt لوجه الله, tili صلة الرحم لوجه الله, ilint slawkat, ilin lmɛarf, mmiqqirn middn, gin middn afus ɣ ufus, tasutin f tasutin, mac ggran-d kra n wid lli ranin ad gin tabayḍart i mayad ur fell-aɣ ackan, ar asn-ttiniɣ tiklit yaḍni: اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ɣmklli ittussan ulmuggar-ad s ammas katint n tfyi urɛm, lli yujadn ɣid s ammas katint n igigan d tifyi n urɛm, tla illa gis usafar a igan ṣṣaḥt. Idan, ɣ ljuzʼ lawwal ayad, ar ttiniɣ i mddn lli ɣ illa ssiɛr biksn f tɣrsiwin d luziɛt, tiɣrsiwin في سبيل الله، لوجه الله, ag gis ccin ḍḍuɛafa d lmasakin d mddn ttuḥtajjanin, ar asn-ttiniɣ ayyuz-nsn, ayyuz i mddn lli ttazzalnin lxir tiklit yaḍni. Ɣikad ay iga ulmuggar n Lalla Faḍma ṭṭaweɛ Llah, Llah iɛmmrn ɣ tsga-yad ula xtad yaḍni s lbiɛ u ccra ula kra tram. Lliɣ d-nbedd ɣid ɣ usarag-ad n lfrajt ɣikan d rrḥbt n lbhayim, ɣ nẓra ɣid aɣaḍn n tsga-yad s lahwan akk lli ittussan s tirmt n waɣaḍn, tirmt n wargan. Ar akkan yat tamimt bahra fulkin, lḥlaqi ttantnti, lalɛab. D kra, d kra, d kra, d kra ira bnadm. Illa ɣika yili ɣika, illa gar irgazen, illa gar timɣarin. Kulci ɣad illa. Asma dar lfqiha, kra n ifassen ɣika. Wanda yekcem ɣika, ɣad yekcem Ṛebbi ɣer lɣaba. Ha iraman ad igellin lli ra ittuɣris ɣ ammas katint n ɣid, afad a naf tifyi-nsn ar tnzza ɣid s ttaman ifulkin, tnfɛu, tg ddwa i kulci. Hatid ha iraman, ha ikrwan, ha aɣaḍn, ha lxir n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala lli ikfa ɣ kra igat mani, afad mddn ɣmklli myarn ɣ inmuggarn s wiyaḍ. Lxayrat lli ɣ ikfa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ tmazirt-nneɣ, a fell-aɣ idum Ṛebbi lxir. Ikka-tt-in diwn gma-tun Ɛebdullah Agdud, tizi-yad nit ɣ ammas ulmuggar, almuggar n Lalla Faḍma ṭṭaweɛ Llah, dis nẓḍar ad awen-sul nṣewwer ljuzʼ ttani, imma iga wadɣar amzwaru. Tabrat teggran ar nttini i mddn lli ttinin mas d bidɛa, ar asn-ttini akka ur tsawalm, akka ur tsawalm, اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Mayad iga yan lmeɛruf meqqurn, ṣṣdqt, ccan lbhayim, ccan wulli, ccan lbawxat, ccan middn, illa dduɛa, illa ddikr, tili صلة الرحم, lmadaris lɛatiqa, lmuḥsinin a tent-yusin, ɣ ammas katint n Sus, ɣikan d luziɛt, ddrawc, ccan, swan, d ssadat-nna ṭṭlba, ɣmkan d ammas katint n kullu mddn fulkinin ɛzzanin, lli ntkanin inmuggarn. Ikka-tt-in diwn gma-tun Ɛebdullah Agdud, ar awen-ittini akk nɣi nhaya ɣi ar tiklit yaḍn. وداود وسليمان. Dan ɣid zɣ Taɛlaṭ, almuggar Lla Faḍma Taɛlaṭ, kullu lmadaris lɛatiqat n Sus ula Lḥuz, is ḥaḍrent ɣ ammas ka tint ɣid, d illi darsent lmaqar-nsent, wid lli nẓra tgantn medden lli walanin lmedrasa n Sidi Lmestur n ttaɛlim lɛatiq ɣ ammas lmerkaz ibḍr qabilat Imjaḍ. Idan wada igan lmaqar n lmedrasa lɛatiqa Sidi Lmestur qabilat Imjaḍ, iḥaḍr ɣid gmatnɣ lbarlamani nneɣ iɛezzan. Idan ayyuz i lbarlamani nneɣ iɛezzan Mṣṭafa Mucarik, afad ad d-iḥaḍr dar ayt tmazirt-ns ɣid ɣ ammas ka tint lmedrasa lɛatiqa n Sidi Lmestur, lliɣ d kullu ḥaḍren ɣ ammas ka tint n ɣid. Mayad ay tggan awttas, ayyuz, ayyuz, ayyuz i medden ɣ-illa ssiɛr, medden lli ttḥaḍarnin ɣ imussutn zud wid, ayyuz i medden lli tgganin afus ɣ ufus. Idan tizwarn. Idan almuggar inzh, iga win ssebbabt, iga win ddin, ɣmklli s nniɣ lmadaris lɛatiqa kullu n tesga n Sus Massa is ḥaḍrent ɣid ula Lḥuz. Idan, الله أكبر. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Idan, tad igan timezgida n Taɛlaṭ. Ṣṣura n Sidna, ay inṣer Ṛebbi Sidna, t-iɛawen Ṛebbi, t-inṣer Ṛebbi. As-icafa Ṛebbi fiɛlan, ɣ ammas lɛamaliya lli isker Sidna, ad aɣ-t-yajj Ṛebbi, ad t-iɛawen Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ar nettini عاش الملك، الله الوطن الملك، Ṛebbi d ugellid, Ṛebbi d lwaṭan d ugellid. Tamazirt-nneɣ, tamazirt n Lmeɣrib iɛezzan. Men Ṭanja ar Lgwira, medden bahra fulkinin ɣ-illa ssiɛr. Idan lmedrasa lɛatiqa Taɛlaṭ qabilat Tasgdelt. بارك الله، بارك الله. Lmuḥsinin, ma d-skren ɣ ammas ka tint n ɣid. Ar nettini ayyuz i lmuḥsinin, ayyuz i medden lli ttazzalnin lxir, ayyuz i medden lli ɣ-illa ssiɛr. Ar tteqqlen s ammas ka tint n zziyara n lɛamalat iqlim Ccuka Ayt Baha. Idan, ayyuz i ayt lɛilm, ayyuz i medden lli ɣ-illa ssiɛr. Wada igan ḍḍariḥ Lla Faḍma Taɛlaṭ. تاريخ الولادة-ns غير معروف، القرن 12، تاريخ الزواج اليوم 12 من الشهر 12 من القرن الثاني. إذن ضريح لالة فاطمة تاوعلاط، استعدادا لزيارة عامل عمالة إقليم شتوكة أيت باها. Almuggar n Lalla Faḍma Tawɛlaṭ, yan ɣ ilmuggarn mqqurnin ɣ ammas katint n tsga n Sus Massa, zud ntta zud almuggar n Sidi Ḥmad Umusa, zud Sidi Waggag, zud Sidi Bibi, zud ilmuggarn f ilmuggarn yaḍni. Ayyuz i lmuḥsinin, ayyuz i mddn ittazzalnin lxir. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan, ɣikad ay iga ulmuggar n Lalla Faḍma Tawɛlaṭ ɣ ammas katint n ljuzn ttani, gmatun Ɛebdullah Agdud, ɣrant akzm ɣ ammas n lmdrasa lɛatiqa Sidi Lmestur, aqbil imjjaḍ lli ɣ d-ḥaḍrn ɣid. Idan, ikka-tt-inn diwn gmatun Ɛebdullah Agdud ɣid ɣ ammas katint n qabilat Tasgdlt, almuggar n lwaliya ṣṣaliḥa Lalla Faḍma Tawɛlaṭ. Zud tamyurt. Allez, Ḥamza, sir.